To, lasi pini nelitum dak Karbi Honghari amei Hamren angkang pen pe apotsi labangso press meet pidun nangkok ma labang jasemet nelitum aningkanvang ason thakthaksi pining lethot ta non kevangji niphai 25 Matijong arni Ru Rangsina Sarpo aphan karcho ponji, labangso ajai mek bi ponji. Si labangso aputhaksi nelitum jasemet pini labangso a press meet abang pidunlo. Lasi nelitum labangso Rangsina Sarpo karcho abangke nelitum Hamren angkang along rong ingkoi, mane rong ingkoi do, la rong ingkoi atum aphansi nelitum parlulo. Amatsi lahaihui arong abangke lapu pen chengpo Chongkup, Langmek-ang, lapen ke lapu Ambinong, Umrinti, Harlong Juve, lason thakthaksi pu Tirkim, Langmet, Birik Longtar, Borpu, Linchika, pu Nokterang, Amselam, anparke pu Hamren Habe, lapen pu Uyen Nongka, lason thakthaksi pu ta Rong Karbi, Rong Chingdon, Porbot, Nongkrong, lahaihui angkang arong ansi nelitum kaparlulo. Lasi alanglitum aphan sitame nelitum labangso media hui pen kachiningri abangke labangso arni edon inut nangpidunpetji aphansi alanglitum aphan chiningrilo. Lapen nelitum ladak kachirung kacherek pusitame papidopon, edon pen tangka le 30 lapen sang le pova 2 kachirung do. Lasi sithi le kele tong un-e pusitame alanglitum sitame labangso rong asar atum pen chirung cherek pen mo tarik 24 nangpilipetji aphansi alanglitum aphan ta chiningrilo. Lapen lasonthot thakthaksi non kevangji tarik 24 abang sitame nelitum arni 3 baji 1 apor car bike rally sitame pidoponji, lapusi laso car bike rally along sitame la Honghari kachinghon arat atum an ning keme pen ladak vangpet pen labangso alir alon nangpidunji aphansi alanglitum aphan sitame chiningriponlo. Lasi alam longlo pulo tangte kadokave ta arju longpo, nelitum sithi ta pilo. Sitame ansose kachitu thei aphansi pini ilitum ba nanglitum aphan press meet nangkehanglo. Lapen ke methan asonsi je ilitum Karbi pu atum an abangke itum Ru Rangsina Sarpo labangke lun tumoi kethan abang. Lasi halabangso atomo tumi ilitum chethan ponvek nangji. Lasi aningkanvang pusitame labangso karcho pon lapen pa ansose angdeng kapethe pon, so su kebi kethe kadokave kachinipetji aphan ilitum klem ponvek nangji. Lalo, lapen ke pining lethot sitame kadokave lapu ilitum pu West Karbi Anglong ta long 420 ne an dolo karcho pon. Lasi la long 420 ta jate an keklem kedam pon mesen, ok apran mephun nangji puson aphansi Arnam Adong aphan hai hangsi ardomsi ilam the aphansi pikoklo. Kardom. Ladak arni kangsam porphai 1 pen bike, car lapen kaprek kaprek ahem konglong do-an sitame nanglitum dak kithi barim Ru Rangsina, Ru Semson Sing Ingti akumlin pen chengponsi nelitum kithi kimi an nelitum rally doji. Lasi nanglitum kadokave kachinghon aron barim kekroi atum an sitame nanglitum nangchetongdun pen methang methang ahem konglong chevan pen labangso rally along nangchetongji aphan chiningrilo. Lapen adunthu abangke lalo, 25 arni Ru Rangsina Sarpo karcho arni sitame nanglitum methang methang Karbi apindeng sumpot pen vang pen labangso Ru Rangsina Sarpo karcho along alir along nangkepidunji aphansi kadokave arong arong ariso nimso mate riso ejang atum aphan an sitame neli pini labangso amedia pen chiningri ponlo. Athe nelitum arong tin ke le-et thekthedet tahai lo mene. Puvoiphit sitame labangso a-news pen mate media hoi pensi nanglitum aphan chiningri ponlo. Lasi kachinghon aron barim kekroi atum an le labangso arni nangchetongpetpo pusi neli ningthe ponlo lapen chiningri ponlo. So, an kali, Nilip Lumbajong ladak longri do-an sitame nelitum atok ano sa nelitum dak biponji non kachesik ponlaplo, along tin sitame kachesik kachedang tang ponlaplo. Lasi mane non dak Hamren angkang along sitame dak kaparlo ko-an ma ke, laso rong ko-an ma sitame labangso arni along abang. Mane dak Ru Rangsina Sarpo karcho, mane Ru Rangsina Sarpo aphan Laso karcho arni mane kadokave sitame nangkachetongdun-etji aphansi nelitum ahin pen choningrilo. Lapen abangke edon inut pu abang kali, kedo-an abangphu sitame itum dak nangchetongdun-et nangji. Lapen abangke mane halaso arni abangke pindeng sumpot choklim, nim rokom punoi, jutang jubat punon, dak nangkedunji atum an sitame pindeng sumpot chingthang pame pensi dak vang nangji lapen anuttin sitame dak ansose Ru Rangsina Sarpo aphan karcho pon thekverji lapen karchodun kachardom kachardidun longji aphan pu matha pensi nelitum dak nangchetongdun nangpo lalo. Lapen abangke lahelo, lake nelitum piningkan isi chot pu kali, lake nelitum akai sitame Ru Rangsina Sarpo karcho lasi lapen ke laso Ru Rangsina Sarpo karcho abangke lahelo, Karbi Honghari hoi pensi, mane Karbi Honghari atumsi, mane Ru Rangsina Sarpo aphan karcho. Lasi nelitum halaso Ru Rangsina Sarpo karcho arni sitame nelitum dak Ru Rangsina Sarpo akai alamo an sitame nelitum dak kecheng pen kejut nelitum dak chethan ponji. Lapen labangke nelitum kamatha abang lahelo, Ru Rangsina Sarpo aphan ke mane inut banghini le kachini chot kali, nangji kali, lasi angton kebi kethi sitame Ru Rangsina Sarpo keplang kephi koson ma, konat pensi kevang ma, konat pensi, konatsi kedo ma, konatsi kethan lun lam kethan ma, Karbi akhei aphan mane Karbi planglo, pirthe planglo pu pen ke Karbi atum lun lam avedet, laso apotsi itum aphan lun lam dun nangji pu nangkethan pinak apotsi nelitum dak abangke mane Ru Rangsina Sarpo keplang kephi alam sitame nelitum chethan ponji, lasi laso along abangke ma kebi kethi atum sitame kevangjilang an sitame itum ladak Ru Rangsina Sarpo keplang kephi chini pon-et nangpo. Lasi nelitum non kevangji an sitame nelitum non pulo ma kebi ponsi ke-onglo, non dak dokave long throk nerkep bak do nelitum la Ru Rangsina Sarpo karcho ponji non kachesik pon, kachesik chedang pon bomlo non. Lasi nelitum Karbi Honghari so-arlo amei ahin pen chiningri abang lahelo, chiningri thu le thorlo, de laso Ru Rangsina Sarpo karcho arni abangke mane anuttin sitame pindeng sumpot choklim pensi vang nangpo, kebi kethi pu sitame emethang Honghari ansose kapangtang ponji, Honghari akam alam, Honghari akam ilitum kachinine abangphu sita pachini nangji, laso aphansi nelitum akemang ponlo, lasi ladak nelitum dak Honghari a-committee laso hoi.